Tanba hadau malu feto, mane ida hetan sona husi suspeitu iha parte kabun to'o baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha loron 17 fulan Juñu tinan 2025. Suspeitu sona vítima nia kabun mamar, parte karuk, no hafoin hetan sona, vítima evakua kedas ba Hospital Nasionál hodi hetan tratamentu intensivu, enkuantu suspeitu halai lakon husi lokál akontesimentu. Maibé ho servisu ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Forsa Polísia, Servisu Nasionál Intelijénsia, Servisu Konjunta ho RAEOA, inklui Maquixi no J2, konsege kaptura ona suspeitu na'in-rua, ne'ebé konsege entrega ona ba parte investigasaun. No daudaun ne'e, suspeitu na'in-rua ne'e asegura ona iha komandu hodi hein prosesu kontinuasaun. No motivu husi kazu sona ne'e, tanba sira na'in-rua suspeitu no vítima hadau malu feto, ikus mai suspeitu sona vítima. Tentativa homicídiu i arma branka, ne'ebé maka akontese iha dia 15, iha domingu, i suspeitu sona ita-nia vítima husi kabun mamar parte karuk. Iha momentu ne'e kedas, vítima evakua ba iha Hospital Guido Valadares hodi halo tratamentu. Suspeitu halai sees an. Hahú iha dia 17, ita-nia ekipa konjuntus, Forsa Polísia, hamutuk ho ita-nia servisu intelijénsia sira, konjuntu ho ita-nia RAEOA, ita-nia Maquixi, ita-nia J2 sira, servisu Forsa Polísia ne'ebé mak sira hamutuk, sira konsege kaptura ita-nia suspeitu na'in-rua, ne'ebé maka iha horisehik, kaptura ona mai iha, entrega ona mai iha investigasaun, investigasaun agora daudaun halo hela prosesu, asegura hela iha komandu para atu nune'e bele kontinua halo prosesu. Agora ita hakarak suspeitu iha na'in-rua. Motivu husi problema ne'e, ha'u hakarak dehan katak ne'e ligasaun ona ba, hanesan ba feto. Ne'ebé ho ida-ne'e mak hodi mosu sira sona malu. Oke, iha ema barak maka foti, maibé iha suspeitu na'in-rua mak ita halo ona identifikasaun. Agora ita asegura hela, sei iha prosesu ita investigasaun. Kona-ba situasaun jerál iha munisípiu Dili, komandu orienta nafatin ba iha ita-nia eskuadra sira, ho ita-nia tránzitu, para atu nune'e bele kontinua monitorizasaun ba situasaun hirak ne'e, akompaña situasaun, i liuhusi patrullamentu iha tempu kalan, para atu nune'e bele observa situasaun hotu, atu bele halo prevensaun ba kualkér konflitus ka krime ne'ebé mak mosu, ita nafatin esforsu maka'as para atu bele neutraliza situasaun hotu iha Dili laran. Tanba ne'e mak ita lansa ona ita-nia servisu informasaun polísia ninian, tantu hosi informasaun sekreta konjuntu ninian mós tun iha terrenu, ita-nia patrullamentu hosi eskuadra no mós forsa rezerva sira mós nafatin tun iha terrenu, iha komunidade nia leet, halo movimentu para atu nune'e bele asegura ita-nia situasaun. Problema bele mosu, maibé ita nafatin halo vijilánsia maka'as iha tempu kalan, liuliu ba iha bairru-bairru sira para atu nune'e bele minimiza tiha problemas ka konflitus sira ne'ebé mak mosu. Iha durante ne'e ne'e situasaun buat hotu la'o di'ak, la iha konflitus, maibé iha problema pesoál, partikulár sira mak mosu, maibé ita nafatin kontinua halo vijilánsia para atu nune'e bele halo prevensaun ba problema. Portantu, suspeitu na'in-rua ne'e identifika ho inisiál AS no AS, ne'ebé daudaun ne'e asegura ona hodi hein prosesu investigasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.